¡Vaca está! ¡Vaca está! Resultados del primer cadete femenino, primera de la Viçosa Villa, Ciudad Viçosa, 10:31:58. Segunda, Sala García de la Torre, Ciudad Viçosa. No, estás jugando, no quiero jugar. No, eso no se juega. A ver, vale, pero entonces pegas, ¿de acuerdo? Sí, sí, sí. Joder, mira, lo que nos pedimos es, claro, pero es que hasta la cuenta de mucho más. era yo lo que estabas haciendo, ¿eh? Estabas fregando ya, ¿eh? ¡Venga, David! ¡Ay, Dios! Por favor, Santiago, delegado técnico de